Azul fell-awen. J'espère que vous allez bien. La vidéo-agi ara d-xedmeɣ akkagi, normalement ad tt-id-xedmeɣ s tefransist, parce que lɛibad i yettilin dagi, ur tt-id-xedmeɣ, mais comme xedmeɣ-tt-id yakan deg TikTok s tefransist, donc kunwi ad tt-id-xedmeɣ s teqbaylit. Acu bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ kan, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef la carte adulte handicapé. Les cartes-nni i ttaken i les handicapés. Wagi qqaren-asent dagi di Fransa des cartes prioritaires. Ça veut dire, lɛebd i yesɛan la carte-nni, il est prioritaire sur beaucoup de choses. Et donc, ass-agi bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ juste yiwet lḥaǧa, i teqsiṭ akkenni, ruḥeɣ ass-agi ar magasin bac ad xedmeɣ cwiya les courses et tout ça. Lḥeqeɣ ar dinna, qḍiɣ di kullec, nruḥ ar la caisse. Yella yiwen zdat-i, lliɣ nekk d wis sin, umbeɛd llan aṭas n lɛibad deffir-i, waḥed 10 lɛibad neɣ acḥal. Ixdem akkagi, yewweḍ-d yiwen d ahendi. Yewweḍ-d ar dagi, ixdem akka, yessken-as-d la carte, la carte-nni, la caissière, netta la caisse-nni, la caisse prioritaire. C'est vrai, des personnes handicapées i yettɛeddayen syin. Donc, yessken-as-d la carte-nni, yenna-yas: "Madame", yenna-yas, "nekk ad ɛeddiɣ puisque prioritaire." Après tenna-yas la caissière, tenna-yas: "D'accord." Après hḍeṛ-d nekki, nniɣ-as: "A madame", nniɣ-as, "ur zmireɣ ara", tenna-d: "D'accord." Nniɣ-as: "Demande-d qbel, i nekni, est-ce que nezmer ad t-nečč ad t-nɛeddi?" Ixdem akka, yekker-d wul, yenna-k: "Nekk je suis handicapé, attan la carte, ad ɛeddiɣ zdat-wen." Nniɣ-as: "Oui, monsieur", nniɣ-as, "d ṣṣeḥ", nniɣ-as, "ṣṣeḥ." Nniɣ-as: "Par contre, nekni daɣen nesɛa les cartes handicapées, mačči ḥaca kečč i tt-yesɛan." Ini-k awi-d sken-iyi-d, sken-iyi-d la carte-ik. Nniɣ-as: "Ad k-tt-id-sekneɣ", nniɣ-as, "mais mačči tura ad k-tt-sekneɣ", nniɣ-as, "ad k-tt-id-sekneɣ après." Nniɣ-as: "Juste bac ad k-d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa kan." Nniɣ-as: "C'est pas parce que tesɛiḍ la carte prioritaire ara tɛeddiḍ." Nniɣ-as: "Sekneḍ la carte-ik à la caissière", nniɣ-as, "ad tdewreḍ wid i yellan akken zdat-ik, ad sen-tiniḍ ma maɛlic ad ɛeddiɣ. Parce que nekni, on est humain." Tfehmeḍ-iyi-d? Ça veut dire, même ur nesɛi ara la carte handicapé, même nesɛa la carte handicapé, nezmer ad k-neǧǧ ad tɛeddiḍ. Ini-k xaṭi, sken-iyi-d la carte-ik, bɣiɣ ad ẓreɣ la carte-ik. Nniɣ-as ad d-sekneɣ la carte, y a pas de problème. Nniɣ-as, mais juste ad s-sfehmeɣ juste yiwet lḥaǧa. Nniɣ-as keččini tura, nniɣ-as keččini tura, nniɣ-as bac tleḥqeḍ-d, nniɣ-as bac tleḥqeḍ tewwiḍ-d la carte-agi n handicapé. Nniɣ-as truḥeḍ ar ṭṭbib, d ṭṭbib-nni i k-ixedmen le dossier bac tuɣaleḍ handicapé. Akka, bac tesɛiḍ la carte-nni handicapé. Nniɣ-as, izmer lḥal, lɛibad-agi yellan akka deffir, yella ṭṭbib-nni i k-d-ixedmen akken dossier-nni. Neɣ yella ṭṭbib nniḍen i ixedmen des dossiers i lɛibad am keččini bac ad bénéficien deg la carte-agi-nni prioritaire. Nniɣ-as de deux, tis snat. Nniɣ-as truḥeḍ teẓriḍ l'assistante sociale au début, bac d nettat ara k-iɛiwnen, amek ara tketbeḍ, anda ara tketbeḍ, akk, et cetera. Nniɣ-as izmer lḥal deg lɣaci yellan akka deffir-k, neɣ akka izmer lḥal même nekkini, nniɣ-as izmer lḥal nekkni daɣen nxeddem daɣen deg le social, d nekkni i d ak-iɛawnen bac ad tɛeddiḍ txedmeḍ dossier. Ini-k xaṭi, nekk ẓriɣ anwa i yi-iɛawnen. Nniɣ-as peu importe. Nniɣ-as kečč tɛawen-ik yiwet, tecfiḍ fell-as. Nniɣ-as mais aṭas les assistantes sociales daɣen-nni i iɛawnen daɣen wiyaḍ, mais peut-être ahat ur ten-tessineḍ ara. On sait jamais. Nniɣ-as mais maɛlic. Nniɣ-as tura, nniɣ-as tura, nniɣ-as même tin i k-id-immugren akken dinna, deg la MDPH, la commission-nni, nniɣ-as izmer lḥal wid i k-d-ifkan la carte-nni, atnah dagi daɣen-nni. Nniɣ-as mais maɛlic. Nniɣ-as imi tesɛiḍ la carte-agi adulte handicapé, nniɣ-as tesɛiḍ l'AAH. L'AAH, ça veut dire l'allocation adulte handicapé. Ttaken-ak-d waḥed 900 euros. Donc, anwa i k-id-yettaken? Tettak-ak-t-id la CAF. La CAF, anwa i s-d-yettaken iṣurdiyen-nni ara k-d-fken akken i kečči? Nniɣ-as tettak-asen-d les impôts. Nniɣ-as les impôts, anwa i yettxelliṣen les impôts? Nniɣ-as d nekkni i yettxelliṣen les impôts. Donc nekkni nxelleṣ les impôts bac la CAF ad ak-d-tefk l'allocation. Nniɣ-as bac ad tɛiceḍ, bac ad tɛiceḍ xir-nneɣ. Nniɣ-as aql-aɣ nekkni d ixeddamen, aql-aɣ d ixeddamen, nniɣ-as ur nettaɣ ara ayen i tettaɣeḍ. Nniɣ-as la moindre des choses i k-d-demandiɣ d acu-tt? Nniɣ-ak tout simplement, tessekneḍ la carte-ik i la caissière, dewwer-d ar ɣur-neɣ, tenniḍ-aɣ-d i nekkni, ma maɛlic, ma maɛlic ad ɛeddiɣ. Nniɣ-as c'est tout ce que je t'ai demandé, je t'ai pas demandé grand-chose. Ini-ak nekk asma i yi-iɛǧeb, ini-ak docteur, yesmeḥ tesɛiḍ la carte, nesla la carte-ik. Nniɣ-as ha-tt-an. Wteɣ afus-iw ɣer lǧib, jebdeɣ-as la carte-nni, nniɣ-as ha-tt-an, nniɣ-as aql-i handicapé. Nniɣ-as aḥeqq Rebbi ma tɛeddiḍ zdat-i. Nniɣ-as lukan tdemandiḍ-iyi-d gentiment, ad yi-d-tiniḍ mačči ɛeddiɣ. Nniɣ-as ur k-d-hniɣ ara akk, nniɣ-as xedmeɣ la chaîne zgelli. Nniɣ-as llan lɛibad deffir-i, jamais suffɣeɣ la carte-nni. Nniɣ-as c'est pas parce que j'ai une carte prioritaire que je suis prioritaire. Nniɣ-as izmer lḥal tella une femme enceinte dagi. Nniɣ-as izmer lḥal yella lɛebd, iḍelli kan i yewwet wedfel, icceḍ, yeɣli, iqerḥ-it uḍar-is, iqerḥ-it, amek i s-qqaren, uzagur-is, iqerḥ-it uyennat. Il est prioritaire que moi. Nekkini, peut-être c'est la station pénible, peut-être c'est tout, peut-être c'est autre chose. Nniɣ-as mais je ne peux pas savoir d acu i yehlek lɛebd-nni. Nniɣ-as donc, leqder yexisti. Tesɛiḍ la carte handicapé, ruḥ ad tɛeddiḍ. Y a pas de problème. Nniɣ-d nekkni. Nniɣ-as wallah ma tɛeddaḍ. Sekneɣ-as la caissière, nniɣ-as ha-tt-an, nniɣ-as tesɛiḍ la carte handicapé, tenna-yak oui. Nniɣ-as ur yettɛedday ara. Ikker-d urgaz-nni deffir-i, issken-as la carte handicapé, yenna-yas: "Sɛiɣ la carte", yenna-yas: "Ur yettɛedday ara." Tella yiwet temɣart deffir, tenna-yas: "Nekk je suis handicapé, ha-tt-a la carte, ur yettɛedday ara." Iɛedda deffir, akka am netta am medden. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, acu bɣiɣ ad d-iniɣ i wid yesɛan les cartes-agi handicapé. La carte-agi handicapé, ça ne justifie pas le comportement-nwen. Ça veut dire, vous êtes prioritaire, on est d'accord. Tella tmeṭṭut enceinte i yesɛan ara la carte handicapé ad tɛeddi. Illa umɣar d argaz ameqqran, d tameṭṭut tameqqrant, ur tesɛi ara la carte handicapé, ad tt-neǧǧ akkagini ad tɛeddi. Mais ce n'est pas parce que tesɛiḍ la carte prioritaire que tu es prioritaire. Il y a des gens qui sont plus prioritaires que la carte-inek. Dans un handicap, il y a l'handicap physique, il y a l'handicap mental. Akkagini, l'handicap mental. Mais tu ne peux pas savoir parce que c'est la carte handicapée, ur d-iteddu ara le dossier, yella deg la MDPH, nutni ẓran. Mais ce n'est pas parce que tesɛiḍ une carte handicapée ara tiliḍ impoli, neɣ ara tiliḍ incestueux. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, nniɣ-as: "Wellah ma tɛeddaḍ." Argaz-nni deffir-i, yenna-yas: "Wellah ma tɛeddaḍ." Tamɣart-nni tenna-yas: "Wellah ma tɛeddaḍ." Iɛedda am netta am medden merra. Ha-tt-a ula d. Ahat ad awen-d-iniɣ lḥaǧa. Iḍelli kan i nfiti le 31 décembre. On s'est tous souhaité la bonne année. Tfehmem-iyi-d? La bonne année, meilleure année, pleine de joie, de bonheur, et cetera. Mais est-ce que vraiment d ayen i d-nettelḥaq bu gar-aneɣ, d ayen i yellan bu gar-aneɣ? Deg lxedma, ad truḥeḍ ɣer lxedma, ad tafeḍ ḥaca yir lɛibad anda nella même nekkni. Ad twaliḍ lɛebd, ad truḥeḍ ad s-tefkeḍ un conseil, ad d-idewwer fell-ak, ccɣel am akkenni d tneɛreḍ neɣ d acu i s-txedmeḍ. Zeɛma ur d-iniɣ ula d ɛewqeɣ ma d Rebbi-ɣ dderya-w ad ilin respectueux ar medden, neɣ ad ten-rebbiɣ ad ttneɛɛilen medden. Ma rebbaɣ-ten-id ttrespektiyen medden, d nekk ara yettcetkayen. Ma rebbaɣ-ten-id ad neɛlen medden, d lɛibad ara d-yettcetkayen. Donc, a wladi, a wladi, nebɣa la société-nneɣ ad tchanji, nebɣa lɛibad ad chanjin, mi nettraǧu ad chanjin wiyaḍ, nekkni ur nettchanji ara. Ala. I wagi leɛnaya Rebbi, sɛiɣ la carte handicapée, wa yeṭṭef-d igenni. Il a eu la plus belle leçon i yesɛa di lḥayat-is kamel. Fhem-iyi-d. Donc, ad wen-d-iniɣ a wladi, ttḥadaret iman-nwen. Ad d-nuɣal akka d asawen, ad neḥku yid-wen, ad nqeṣṣer yid-wen, ad nexdem des vidéos. Ad wen-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi, acu ara ḥebseɣ les vidéos, aḥeqq Rebbi. Il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de monde i yi-d-iɣaren bac ad ten-ɛiwneɣ. Après un certain moment, ufiɣ-d iman-iw, nekkini ttuɣ iman-iw, ttuɣ iman-iw. Donc, ḥebseɣ les vidéos-nni complètement. Safi, iɛedda aseggas-agi, peut-être ahat ur d-xdimeɣ ara lḥaǧa. Mais ad uɣaleɣ akka d asawen. Ad wen-d-iniɣ ihi tanemmirt-nwen merra, juste ad wen-d-iniɣ kan, parce que ṣṣbeḥ ilaq yiwen ad iddu, atan anda lliɣ. Wagi d le périph', tagi d la 7. Wagi d le 12e, wagi d le 13e. Wagini, teṭṭalayem akka l'immeuble-agi ameqqran-agini, wagini c'est le ministère de l'économie et de les finances n Fransa. Voilà, wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen a wladi, ma ad d-tekkrem ṣṣbeḥ, ruḥet ad txedmem cṭuḥ le sport, ruḥet ad teddum, ruḥet ad tazzlem, ruḥet d la santé-nwen, la santé-nwen kan ara ken-iǧǧen lḥayat-nwen kamel ad tilim bien. Ad terwlem daɣen, ur tettwalim ara, parce que ḥaca lmacakil. Aya, tanemmirt-nwen merra.